Dwi'm yn gwybod sut loftydd sy'n yn y castell yma, ond un fydd yn gallu deitha ni ydi Iolo fan hyn, Stewart sydd wedi bod yn cysgu yma, mae'n debyg. Di hynny'n wir? Yndi, ond oedden nhw byth yn cael gafal ar y security yma no Sul, so wnaethon nhw ofyn swn i'n neud lle a wedi fi iawn am ddiwedd. Dim yn amser i efo ni gysgu eto, os ti wedi cael gwirion i gysgu yma, cer di ymlaen. Ti gysgu yma heno? Na, no. Gweld i'n fain a ti. Y cyrff, dal wrth ti. I've been tried yn gymorth i'r weledigaeth ail ysgrifennwn y gyfraith pob gair o gelwydd yn ffaith Adroniaeth syml mae gennau Adroniaeth hawn y bywyd yw'r cyffil Dali yw'r ystyr A'r haws dibynnu'n y disgwyl am siawns a does gen I ddim yn nawr I eddi farhau Does dim bris Dwi'n cysau torri mewn I chwys Ond mae hangmwn y goden o pys O beth am y redi farhau Beth am y